Betül. Biz kitap olarak Kül Kedisi'ni seçtik. Hepimize Evet. görevleri dağıttık. Benim görevim de video bulmak. Evet. Kül Kedisi'yle ilgili arka plan olarak kullanacağız. Tamam, güzel. Evet. Adım Burcu. Gülmek yok. Benim görevim psikolojik bir test yapacağım size. Çok güzel. Adım İrem. Kül Kedisi ve kitabında bir sahneyi resmettim. Adım Nisa. Ataşehir ve Kadıköy'de insanlarla röportaj yaptım. Kül Kedisi kitabı hakkında sorular sordum. Adım Aslı. Kül Kedisi'nin ayakkabısını yaptım. Nasıl bir ayakkabı giydiğini ve denediğini. Böyle bir de pano yaptım. Küçük bir olay örgüsünü anlatıyor. Şimdi kenara çekip. Dinliyoruz. Hepiniz aslında hemen hemen Kül Kedisi'ni biliyorsunuz. Biraz yüksek sesle. Hepiniz hemen hemen Kül Kedisi'nin içinde olan olayları biliyorsunuzdur. Küçüklüğümüzde bunu okuduk ya da masalını dinledik, çizgi film izledik. Bir şekilde biliyoruz. Ama ben üstünden özet geçeceğim sadece. Bir tane güzel kız var ve o kızın babası başka bir kadınla evleniyor. O üvey annesinin de 2 tane üvey kardeşi var ve üvey annesi bu kızı sevmiyor. Ona eziyet ediyorlar. Bir gün balo oluyor ve o baloya gitmemeleri için üvey kardeşleri onu odaya kilitliyor. Böylelikle gitmemesini sağlıyorlar ama Kül Kedisi'nin fare arkadaşları anahtarı bulup getiriyorlar ve Kül Kedisi'nin çıkmasını sağlıyor. Üvey kardeşler baloya gidiyor. Kül Kedisi'nin gelmeyeceğini düşünüyorlar ama yanılıyorlar. Kül Kedisi bir tane peri kadınla karşılaşıyor. Peri kadın onu güzelleştiriyor, güzel bir elbise yapıyor üstüne ve camdan parıl parıl parlayan bir ayakkabı yapıyor ve de balkabandan bir araba. Bununla onu baloya yolluyor. Baloya gittiğinde prens onu görünce ona aşık oluyor. Onunla dans ediyorlar. Ondan sonra saat 12'ye gelince Kül Kedisi koşarak merdivenlerden iniyor. Merdivenlerden inerken de ayakkabısını bir tanesini merdivenlere takıp düşürüyor. Hızlan. Prens onun peşinden gitmeye çalışıyor, koşuyor. O sırada ayakkabısını görüyor ve o Kül Kedisi'nin bulunmasını istiyor ve bunu emrediyor. Uşak da onu bulmak için köye gidiyor ve orada bütün genç kızlara denetiyor. Prens de bu ayakkabı kim olursa onunla evlenecektir. Ve Kül Kedisi'ne sıra geldiğinde de Kül Kedisi'ne olduğu için de onunla evleniyor. Kül Kedisi balodan çıkarken ayakkabısını düşürüyor. Kül Kedisi ayakkabısını düşürüyor ve prens bunu görüyor. Uşağına emir veriyor. Ayakkabının kime ait olduğunu bulun diye. Uşak da köydeki tüm genç kızlar ayakkabıyı denetiyor. Ve burada da Kül Kedisi'ne ayakkabıyı denetirken ki anı ben resmettim. Çok güzel. Ayakkabıyı da göster. Evet. Pardon. Ayakkabıyı böyle yaptım. Kül Kedisi ayakkabısını onu bırakıp gidiyor ve bunu prens buluyor. Bu ayakkabıyı bulan ayakkabının sahibiyle evlenmek istiyor ve ayakkabının sahibinin bulunmasını istiyor. Ayakkabı da böyle Kül Kedisi'ne oluyor ve Kül Kedisi'yle evleniyorlar. Mutlusun. Evet. Tamam. Güzel. Okudunuz mu? Evet, okudum. Siz Kül Kedisi'nin yerinde olsaydınız yapılanlara karşı ne hissederdiniz? Ben de onun gibi çaresiz ve yapayalnız kötü hissederdim. Günümüzde birçok ailede bu şekilde baskı gören kız çocukları var. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani evet, toplum bunlara karşı aslında daha duyarlı şu anda. Ama şu anki genç kızlar da daha bilinçliler. Böyle kötü durumlara karşı kendilerini ezdirmezler diye düşünüyorum. Eğer Kül Kedisi olmak istemeseydi ne olmak isterdi? Masalın sonundaki gibi yine prensip olmak isterdi herhalde. Bu kitabın yazarı siz olsaydınız sonunu nasıl düşürürdünüz?
Sonu gayet güzel bitti aslında. Hani ders vericiydi gene ama gene tabii prenses olarak bitirirdim Kül Kedisi'ni. Güzel, mutlu bir yuvası, hani o prensle birlikte evlenmesi falan. Gayet hoş, ben de öyle yapardım. Ama aynı zamanda üvey anne ve o kız kardeşleri de güzelce bir şeylere benzetirdim yani. Teşekkür ederim. Rica ederim. Tatlım. Kül Kedisi'ni okudun mu? Evet okudum. Küçük birkaç soru sorabilir miyim? Tabii. Sen Kül Kedisi'nin yerinde olsaydın yapılanlara karşı ne hissederdin? Üzülürdüm. Sonuçta annesi ölmüş, babası da sürekli yurt dışına çıktığı için. Günümüzde birçok ailede bu şekilde baskı gören kız çocuğu var. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Eskide kalmışlar yani. Şimdi öyle bir şey yapsalar mahvolurlar yani. Eğer Kül Kedisi olmak istemeseydi ne olmak isterdi? Prenses. Bu kitabın yazarı sen olsaydın sonunu nasıl bitirirdin? Aynı bitirirdim ama bir şey eklerdim. O da benim Kül Kedisi'nin çektiği şeyleri üvey annesi ve kardeşlerin çekmesiydi. Teşekkür ederim. Yani 40 yıl önce okumuştum, belki 35 falan. Siz Kül Kedisi'nin yerinde olsaydınız yapılanlara karşı ne hissederdiniz? Baskıları falan. Ben çekmezdim onu. O baskıyı ben çekmezdim yani. Ucunda aşk var mıydı? Vardı. Aşk için çekilir. Günümüzde birçok ailede bu şekilde baskı gören kız çocukları var. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer Kül Kedisi olmak istemeseydi ne olmak isterdi? Eski bir ülkede şöyle kadınlara güzel bir hak tanıyan bir başkan, bir başbakan olmak isterdi galiba. Rahat, neyse. Bu kitabın yazarı siz olsaydınız sonunu nasıl bitirirdiniz? Aşk, mutluluk, huzur, sevgi. Teşekkür ederim. Çok kadar mı? Sorun kızlar. Siz Kül Kedisi'ni okudunuz mu? Evet okumuştum. Siz Kül Kedisi'nin yerinde olsaydınız yapılanlara karşı ne hissederdiniz? Kötü hissettirdim. Peki günümüzde birçok ailede bu şekilde baskı gören kız çocukları var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? İyi olmasını istemem yani. İyi olmasını isterim kızların. Daha şeyli. Hani baskı yapılmasını Baskı istemem. görmemeleri. Aynen öyle. Peki Kül Kedisi size ne gibi şeyler kattı? Hepimiz küçükken okuduk bu kitabı, evet. Size ne gibi şeyler kattı? Güzel şeyler kattı. Yani ne yani? Ne bileyim böyle güzel bir şeyler böyle. Peki o güzel şeyleri bize açıklayabilir misiniz? Vallahi ben de bilmiyorum. Ne işte güzel be okumuşum ben. Böyle güzel bir şeyler oldu. Peki Kül Kedisi olmak istemeseydi ne olmak isterdi? Padişahın kızı veya padişahın çocuğu olmak isterdim. Tabii. Kül Kedisi'ni okudunuz mu? Okumuştum okul yıllarında. Peki siz Kül Kedisi'nin yerinde olsaydınız yapılanlara karşı ne hissederdiniz? Bir hayatın sömürülmesi, yanlış hatırlamıyorsam bir genç kızın hayatının yok oluşu. Bunu okumuştum. Yani üzüntü ve dram. Günümüzde birçok ailede bu şekilde baskı gören kız çocukları var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Günümüz kızları pek sağlıklı değil. Gençler de dahil. Yani ellerinde bir telefon, metroda, ulaşım araçlarında hiç saygı diye bir şey yok. Yani günümüz gençleri gerçekten sonlarının pek sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Peki Kül Kedisi size ne gibi şeyler kattı? Hiçbir şey katmadı. Sadece üzüntü. Kül Kedisi olmak istemeseydi ne olmak isterdi? Günümüz hayatında büyük ihtimalle milletvekili kızı olmak isterdi. Peki teşekkür ederiz. İyi Sağ olun. günler. Kül Kedisi'ni okudunuz mu? Şimdi size masalda unutulmayacak 4 tane sahne söyleyeceğim. Siz bu sahnelerden seçeceksiniz. Parmak kaldıracaksınız. Ben de size açıklama yapacağım. Bununla psikolojik bir açıklama. Şimdi sahneleri söyleyeyim. Sonra tekrar okuduğumda parmak kaldırırsınız. Üvey kısımlar Peri'nin Kül Kedisi'ne güzel bir prense çevirdiği sahne. Kül Kedisi'nin saat 12'yi vurduğunda balodan kaçış sahnesi. Prensin camdan ayakkabıyı Kül Kedisi'nin ayağına giydirdiği sahne. Şimdi tekrar okuyacağım ama parmak kaldırın yani. Üvey annesi ve kardeşlerin Kül Kedisi'ne işkence ettiği sahne.
Peri'nin kül kedisinin saat 12'yi vurduğunda balodan kaçış sahnesi. Prensin camdan ayakkabıyı kül kedisinin ayağına giydirdiği sahne. Tamam. Şimdi siz zaten ne seçtiğinizi biliyorsunuz. Ben okuduğumda önce üvey annesinin ve kardeşlerinin kül kedisine işkence ettiği sahneyi okuyorum. Bu sahne acıma duygusu uyandırıyor. Ancak acımanın altında büyüklük ve gurur duyguları da var. Bu sahneyi kendinizi birisinden üstün görmenizi sağladığı için hatırlıyorsunuz. Başkalarına şefkatli ve acıyan gözlerle yukarıdan bakmak iyi bir özelliktir. Ama onlara daima tepeden bakmayı alışkanlık haline getirmeyin. Peri'nin kül kedisini güzel bir prense çevirdiği sesini yüksel biraz. Peri'nin kül kedisini güzel bir prensese çevirdiği sahne. Sihirli değneğin bir hareketi kül kedisini güzel bir prensese çevirir ve dünyasını değiştirir. Ama gerçek dünyada işler hiç de bu kadar kolay değildir. Sizin en büyük hatanız gerçek hayattaki sorunları görmezden gelmeniz ve plansızlığınız. Burada yarattığınız sorunlardan sizi kurtarmak için sihirli değneğini sallayacak bir iyilik perisi olmadığını unutmuşa benziyorsunuz. Kül kedisinin saat 12'ye vurduğunda balodan kaçış sahnesi. Bu sahne sizin başkalarına muhtaç yanınıza ithaf etti. Kendinizi 12'ye vurduğu zaman kaçarken arkanızda sadece sorunlar ve cevaplanmamış sorular bırakırken görebilirsiniz. Kısa vadede arkanızda bıraktıklarınızı daima başkalarının temizlemesini beklemek kolay görünebilir. Ama günün birinde gerçeklerle yüzleşmeniz gerekecektir. Prensin camdan ayakkabıyı kül kedisinin ayağına giydirdiği sahne. Hemen herkes mutlu sonlara bayılır. Ve siz bu konuda çoğunluğa dahilsiniz. İşte sizin sorununuz burada. Basit, normal ve sıradan olan şeylere çok kolay mutlu olabiliyorsunuz. Hayattan tek beklentiniz sıradan bir iş, sıradan bir maaş, sıradan arkadaşlar, sıradan bir aile. Sizi özgün yapan özelliklerinizi keşfetmek için biraz daha fazla gayret sarf etmelisiniz. Öyle hissetmiyor bile olsanız siz özelsiniz. Burada zaten ben Kül Kedisi'nin kitabını anlattım. Yani olayların nasıl geçtiğini, olayların nasıl oluştuğunu ve nasıl ilerlediğini anlattım. Yani kısaca kitabın özeti burada. Böyle.